Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, wabarakatuh. Jadi, bunoe na meucukot Rasulullah nyoe mubalek sampaikan peue nyang diperintahkan. Al-Quran nyang ketujuh, nyang ka tameuiman lé geutanyoe nyan wahyu nyang geubri lé Allah kepada Rasulullah. Peue na nyang leubeh daripada nyang ketujuh nyan nyang akan sampaikan di luwa nyang ketujuh nyan peue nyang Allah geutreun kepada Rasulullah, tapi hana disampaikan dan hana disimpulkan dalam masa. Nyan nyang Nyang phôn tugaih rasul. Nyang keudua, kuasa nyang geukirém lé Allah keu rasul. Quran itu geutreun lé Allah Taala keu Rasulullah. Lalu asoe dalam Quran nyan na nyang hak nyang kisah, na nyang hak kepada umat. Nyang geutreun lé Allah Taala kepada umat, lalu Rasulullah jipeutrok itu nyang geutreun. Adapun nyang hana kheun keu Rasulullah, kepada kheun umat, beliau hana geupeutrok, hana geupeutrok, pernah geupeutrok. Nyang pertama hana geupeutrok aturan nyoe meunan payah. Uji peugah, nyoe keu cerita dulu. Jadi, beuna, na nyang sopan, na beutôi dulu, Bapak. Nah. Umat kawin, pendeta, yang lebih banyak. Nah, ada Nabi Musa. Kemudian, dalam Quran, berlalu pada ayat, "Falamma waqara Zaidun." Ya. Begitulah Allah Taala nyatakan bak Rasulullah, nyan ureueng inong Zaid bin Haritsah nyan peurumoh gata. Atau tingkat. Oleh karena nyan peugah lé Allah Taala nyan peurumoh gata, Rasulullah peugah nyan peurumoh lôn. Maka Zaid bin Haritsah falamma waqara Zaidun, zawwajnakaha. Nyoe khassah. Peugah peurumoh laén, gata ada. Jadi, nyang dipeugah mantong bak Aisyah, kon nyang dipeugah mantong bak hana peugah. Peugah cit. Tapi dia belum. Nyang dipeugah ada dengan di dalam. Karena bunoe, akan jadi hana beutôi, nah. Hanya dengan, hana dengan, aku. Kawin leubeh nibak peuet, itu hai Islam. Sidroe ureueng meunyoe ka peugah Rasulullah, peugah nyang rumoh gata. Tapi kok jok dalam Quran, Allah. Jawab, jawaban khusus keu gata aneuk Tuhan. Kadang-kadang dia ada itu. Peugah lé Imam Abi Hurairah, dijok lé Rasulullah keupada lôn dua boh perbekalan, ni'alaini adalah, dan nyan dua boh pang. Saboh pang ileumèe ka lheueh peugah. Saboh pang ileumèe hana lôn peugah. Meunyoe lôn peugah saboh ileumèe nyang dijok lé Rasulullah nyoe, laqata'a hulqumi. Ileumèe nyang dijok lé Rasulullah nyoe, meunyoe lôn peugah ileumèe nyoe keu ureueng laén, payah ikoh teupeu lôn. Bahkan payah ikoh teupeu, udah mulai lah, nyan kan salah. Kan mana, nanti ikoh teupeu lôn peugah, kan? Pokoknya contoh. Contoh. Waktu yang terjadi bak Hamzah Basri. Dia cek Hamzah Basri. Jawab si Dina. Itu terjadi itu juga. Salah yang angkat dia atau salah ini pada hanya. Tapi puna meudawa jai kana dan beudeungoe baya bahwa beliau dilakukan tindakan tapi hukuman beliau. Ya Allah, nyoe baru tujuan agama nyoe. Bukan salah, tetapi cara kamu gunakan salah. Kalau ini peugah tanya ke, Nyan watèe geuikatkan, tapi pakon geuikatkan? Bukan di perkara maksiat, mukhalafah syariat. Hana artinya. Hana mukhalafah syariat, berarti mereka juga. Surah Al-Qari itu dah termakan. Hebat. Abu nyang mulia, nyang kon mandum. Berdua ada dua pertanyaan. Yang pertama, dari Bapak Ubeda atau pat beda antara dalam Al-Ghalib dan Lauh Mahfuz? Pat beda ata nyang na bak Al-Ghalib, bak Allah, dan bak Lauh Mahfuz? Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz. Ya. Pat beda barang bak Al-Ghalib ngon bak Lauh Mahfuz. Yang kedua, dalam kehidupan tanyoe banmandum ka lheueh geuteupeue lé Allah dan Allah nyang ciptakan. Pakon dan keupeue payah tauseuha ata nyang ka lheueh geuteupeue lé Allah lam udép tanyoe? Dua macam. Pat beda Azali ngon Lauh Mahfuz? Pakon payah tabaca padahai Lauh Mahfuz ka dimenentukan dalam kata-kata nyan. Tentang lam tulisan. Al-kasbu wa du'a'u la yadfa'u qada wal qadar. Usaha, lagèe tanyong-tanyong, mita, adakala dengan hati, dengan saja, adakala dengan murni Allahumma. Mita nyan, usaha nyan, akhé tulak keu dasar Tuhan. Meunyoe han, teupeu cit jak mita. Bahkan teupeu cit yue mita. Nyang pokok, usaha dan doa han jitulak keutujuan Allah dalam dasar. Kadang-kadang. Tapi adalah di ujong tulisan tersebut, sama-sama dengan dalam itu, dan tulisan di ujong itu. Ada yang tulisan, "Ad-du'a'u wal kasbu la yadfa'ul qada wal qadar." Meutuléh, "Walakin anna du'a'a wal kasba alamatun min alamatil qada wal qadar." Sama dengan usaha itu bukan menolakkan qada, bukan menghasilkan menolak qada qadar. Tetapi doa itu adalah tanda qada qadar. Tu. Nyang keudua, nyang taklif bak geutanyoe apalah untuk teupeu qada qadar, atau nyang taklif bak geutanyoe untuk tambah di dalam jalan qada qadar. Baik. Nyang taklif di Allah bak geutanyoe hakikat atau nyang taklif syariat? Syariat, ya? Syariat itulah yang taklif. Sama dengan taklif syariat itulah tanda qada qadar. Kaya. Nyan peunentuan Allah Taala tadi kaya. Kemudian, mita jeuet keu kaya, droe hana jadi kaya. Ha. Tetapi mita itu salah satu daripada tanda iman qada qadar. Meunyoe ka tatem meudoa dan tatem useuha, tanda barang nyan, nyan na khup inan. Cuma di naleueng itu ka lheueh hebat. Hana lôn sapeue, itu juga kadang-kadang untuk bertemu dengan kaya, ya. Hana lôn sapeue. Ya, kadang-kadang makasih. Kadang-kadang iman, kadang-kadang masalah. Jeuet ureueng jiwa, jeuet ureueng. Ibarat. Jeuet ureueng jiwa, ureueng na. Dan tak kena tenang. Jeuet ureueng, nyoe na teupeue lôn, ureueng gasien, ureueng kaya. Jiwa. Jiwa, jeuet ureueng kaya. Gasien, gasien, jeuet ureueng gasien. Dan jeuet ureueng, jeuet ureueng gasien. Balek. Cit meuiman peue hana? Tapi meuiman, ka lahé. Dan na dipeugah lé Allah Taala dalam siap peue, ka meuiman. Tapi dia lahé hana meuiman. Dan akan tuléh lé Allah Taala keudah ureueng kon mukmin. Jadi kan, haji tadi kan pun dia bicara karena perempuan tadi. Tetapi kata-kata itu bukan menolakkan kira-kira. Yang pernah usaha dan doa bukan menolakkan kata-kata. Tapi usaha dan doa itu merupakan tanda kata-kata. Terpaham kata-kata dua, kata-kata makasih dan kata-kata pasti. Ada na nyang na dalam azali dan dalam Lauh Mahfuz. Meunyoe dalam Lauh Mahfuz ngon azali sama. Quran kan saboh ayat. Yamhullahu ma yasha, wa yusabbitu ma yasha. Mana-mana ayat Quran. Tapi bak ujong, wa indahu ummul kitab. Mana kan? Kenapa indahu ummul kitab itu lah ilmu azali. Yamhullahu ma yasha wa yusabbitu ma yasha. Barang dalam Mahfuz dia ubah. Yamhu. Dia tetap. Ubah tetap atau hana? Ubah atau tetap? Kiban dalam ilmu Allah. Teutuléh kah kaya meunyoe ka tem meuseudeukah. Lam ileumèe Tuhan neubi kaya, meuseudeukah. Droe kaya meunyoe ka tem meuseudeukah, meunyoe hana ka meuseudeukah gasien. Karena meunyoe leupeue di droe gasien, maka harôh meuseudeukah. Droe tentang meunan. Jadi, usaha dalam biasa kan, nyoe termasuk, kan tanyoe usaha nyoe termasuk dalam saboh perintah. Ya. Lagèe peugah nyan, peue syariat nyoe atau Ya, betul, ya. Ya. Ya, itu syariat. Ud'uni, gitu lah. Apalagi malu nya usaha. Ud'uni, talakèe malu. Padahai itu kan kalian tahu, paling pun dia tahu. Sementara dari itu, dalam hasil usaha itu kita memang gaduh pada Allah. Aduh, hana tu, kena jemput. Ibarat tu, kena banyak. Itulah rukun syariat, menampakkan rukun syariat nampak kita. Meunyoe peugah lé Allah Taala, barang peue nyang ureueng keuneuk na, rhot lakèe. Rhot lakèe itu syariat. Bak ujong nyan, nyan, rhot lakèe. Dan bak kita boleh. Tapi nyang kita klik bukan hakikat. Bagi kita klik hakikat. Karena hakikat itu bukan hukum. Hakikat itu adalah iradah. Sedangkan adalah syariat itu amal. Nah, dapat iradah nama, nama dapat. Mana dapat apa? Ibarat. Kan, amal iradah nama apa? Iradah untuk jadi amal untuk jadi. Bisa jadi na iradah mana? Tentu tapi Abu Lahab na iradah. Ibarat. Na iradah? Na, ayo. Na. Iradah na, amal. Amal na. Teumpat di bawah mukmin umpamanya, bak Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Iradah mukmin. Di teumpat iradah na inan. Amal na inan. Yang dalam kesimpulan, amal dengan iradah berbeda dengan paham Mu'tazilah. Di Mu'tazilah, asai ka iradah, pasti itu amal. Maka ujong dari sahabat. Jadi, nanti ngasih saboh dalam hadis qudsi, "Harrik yadaka anzil alaika rizq." Ya. Nyan itu adalah makna dari usaha di teh, pada ukuran rezeki dah buat, pada ukuran rezeki, ada kala tanpa geutanyoe usaha, nyang tetap Ada pun beda hukum baru, baru mengikat duit dan Tuan. Tuan dalam tu tinggi. Harrik itu saboh perintah, harrik. Anjing saboh. Saboh kata orang. Anjing karena banyak tu, anjing karena baik meningkat baru kan baru. Kita dengan tali itu anjing. Kheun lôn bri, kheun gata lakée. Pakon kheun gata lakée? Karena gata adalah teumasok ureuëng biasa. Kheun lôn bri, pakon lôn bri? Karena lôn adalah sistem. Jeuet ka meunan. Tinggai kita ubi tentang na berita. Na peureulée bèk dapat keureuja, na peureulée bèk poh that keureuja, na peureulée nyang hase leubeh boh teuk, bèk jinoe leubeh boh. Dua dua empat. Pipih beuleuet lé nyan nyan. Kemudian ada penjelasan dia pada masa dah ada. Oh, itu yang usaha dah kami. Dia kurang terus. Bi. Man meunyoe mungken dia ada yang usaha, kalau usaha itu, dah hai dan meletak anak dia mengangkat. Dia kan dia buat tau. Jadi meunyoe program dia usaha kali, kali alhamdulillah. Ana ya, apa tu tak main usaha dengan dia. Kita dulu dia. Jadi, dari bulan penjelasan dia untuk di mana, baru ada umum. Dia dalam bulan penjelasan tentang, ya, tak kamu berbuat yang Allah mendapat, saya ingat. Tambah dua-dua, tidak ada tambah lagi. Tidak ada, dia pandai tuan kamu. Berarti, takdir muallak di luar daripada tanda qadar. Kiban? Takdir muallak. Di luar tanda qadar. Takdir muallak. Takdir muallak. Oh, kiban? Kan benar, jadi benar. Ikhlas dalam waktu meunyoe kata menikah, banyak. Lain dengan kiban? Takdir muallak. Panyang umu Tuhan. Lain dari Tuhan, panyang umu. Kecil ada, baru nanti buka. Sebab tak tentu dia orang. Meunyoe asai lam menikah panyang umu, dia ternyata dikit doktor, yang paling penting orang dia tak boleh sampai menikah. Ada juga boleh. Meunyoe Allah ada panyang umu, baru menikah. Meunyoe Allah memang hana panyang umu, hidup cerita. Bukan hidup cerita, hidup ni hidup cerita. Ada pipeng, kemudian kalau dia cerita kedua, kalau dia pula beri kat dalam rumpok. Jadi, yang kami dapat menerima halangan ni, dan ada yang tanya, adanya hana buka yang Allah Taala tanya. Apabila hana buka yang Allah Taala tanya, maka dalam Tuhan tentang itu bukan barang maksudnya. Hana teubuka nyang meurunoe seucara syariat. Na tiada ureuëng nyang jeuet beubicara atau tidak. Hana teubuka ureuëng meuiman ngon amai taat. Na tiada ureuëng syeuruga. Hana teubuka ureuëng syeuruga, hana teubuka iman ngon taat. Iman tu jadi dia makanan bukan mau mati lah mereka. Sampai kena tahu, aku punya ni kita, naik dari itu, mana aku. Ye, bukan mau mati lah syeuruga, itu bukan hukum. Akai. Peudeumo ureuëng maksiat lam syeuruga, peudeumo ureuëng taat lam neuraka, itu akai. Peudeumo ureuëng taat lam syeuruga, peudeumo ureuëng maksiat di dalam neuraka, itu syariat. Bak akai dia peudeumo, na peudeumo. Singoh lahé aneuk sidroe ureuëng, lé muka dia. Tidak, na lahé. Hana teujadi. Itulah tu dia buat. Berarti baru melipat lagi dah kan. Laut, laut mutiara. Yang juga Tuhan. Juga, tapi hana. Yang mana dia? Mungkin, mungkin. Peumana, mungkin akli. Meunyoe mungkin akli, pura cara Allah Taala kon meutupeue maupun kai. Pura cara meutupeue maupun cara. Kan meunyoe hana uman, di ureuëng maksiat, hana ya, oh, dia nyoe taat, tapi ada hati. Nyoe, nyoe, ada mayang, ada hati, orang kurang. Aku dah kena mayang ni. Kalau nanti dalam rakaat ni, itu akan tenang betul. Gimana ni? Kalau maksiat, dia nanti dalam rakaat ni. Karena nyang meututoe Allah Taala ureueng akhirat maupun syarat. Innal ladzina amanu wa amilus shalihat, baru pada waktu. Kadang lupa Allah Taala nyang meututoe. Nyang biasa, biasa tanyoe, nyan lalée. Adapun, kata ada masalah, berasal dari kau yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Abu Bakar, na pertanyaan betul. Jinoe meubatée takalon kebanyakan daripada kitab-kitab nyang geutanyoe kumpul, nyang geutanyoe awali, pada mukadimah kitab, teucatat di antara gurée-gurée, syekh-syekh dan masyayikh daripada geutanyoe banmandum, selalu geunampakkan sifat merendah diri dalam hal awal-awal daripada geuhnyan buka haba. Peue kheueh geukhawatirkan kalau sekiranya hana geudatangkan sifeuet tazarruk oleh gurée geuhnyan, yo takot binasa iman, adakala memang geukhawatirkan takot datang sifeuet takabur geuhnyan. Padahai sementara takabur lé geutanyoe, keumampuan keualiman geuhnyan nyang ka meulangét geubri lé Allah, nyan kan meurupakan suatu nikmat nyang sangat besar bak gurée-gurée tersebut. Padahai nikmat nyan cit geuyue leungah. Berdasarkan fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, tapi pakon oleh mereka tersebut desya. Nyan sebagai pertanyaan. Terima kasih. Dalam Quran, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Ada turi lôn seorang profesor. Keu nyan nyang rhoi, ada turi lôn, lôn boleh. Tapi setiap khutbah iftitah Quran, saya tetap baca menunjukkan sifat tawadhu, tawadhu, tawadhu. Bak manusia dua boh sifeuet. Nyang saboh adalah sifeuet keuhambaan. Nyang saboh teuk adalah sifeuet kira-kira jih basyariah. Bak manusia saboh sifeuet, sifeuet basyariah. Saboh sifeuet teuk, sifeuet ubudiah. Lalu, apabila droeneuh meuneuk peubuet nyang ék mé, nyang ék ikuti lagée neuyue lé Allah, dipinah siat sifeuet basyariah. Watée tapinah sifeuet basyariah, baru ék mé kira-kira kitab Allah. Kon kitab. Watée tapinah sifeuet basyariah, baru ringan dan baru mudah mé kuasa taklif Allah. Nyoe bahasa ureuëng sufi geukheun, "Ukhruj min awsafi basyariyatik al-mukhalafah li ubudiyah." Sifeuet nyang na bak manusia itu dua. Sama macam sifeuet basyariah, tapi mukhalafah li ubudiyah. Sifeuet basyariah nyang mukhalafah ngon ubudiyah, beuna. Ban tapi na sifeuet basyariah nyang mukhalafah ngon ubudiyah. Tapi na sifeuet basyariah nyang hana mukhalafah ngon ubudiyah. Dia ureuëng manusia nyang audon pajoh guna. Ada jih pacaran pajoh guna jih. Jadi nyang dipeugah baik pajoh guna. Tapi cit mukhalafah dia ubudiyah. Nyoe lôn ureuëng cara. Cara nyan adalah sifeuet ubudiyah. Cara nyoe adalah sifeuet basyariah. Artinya galak cara, galak gaya, galak laén. Bahkan di mana cara sifeuet ubudiyah la ta'lamuna syai'a, betul. Kemudian fuqara, ya, yatim. Kemudian dhaifun, lemah. Lé beliau nyoe adalah watée neupeugah karangan berpijak dari sifeuet ubudiyah, pakon nyang ék mé ata nyang ka geupeuet Allah Taala kasih. Yaitu pun lagée mangat neubi geulong, geulong. Meunyoe tanyoe kalau tapinah sifeuet basyariah, maka bak tamé sifeuet ubudiyah. Paling mudah dipahami. Bahkan di dalam puasa, ék puasa. Padahai péng-péng droe, bu-bu droe, linong-linong droe. Pakai bilang. Nah, tapi yang penting lebih halus lam itu. Begitu masuk di dalam Arab Saudi, baik haji atau umrah, nawaitu hajjah, nawaitu umrah, apa tanya dia tu? Maka ini jadi damai karena lôn tapi nak disebut baik itu damai, lôn presiden tu begitu, ya, presiden. Berhubung bak Fir'aun, na ék iboh jifeuet, na ék iboh jifeuet baca dia. Maka mereka berpegang di atas jifeuet, atas jifeuet baca dia. Na ék iboh, maka ék limong jifeuet. Dalam Allah. Jadi, dan lain bagi tuan, kan? Bukan yang mesti, tapi salah satu jalan tuan. Dia punya yang ék limong kira-kira kita ni, tuan, tu yang lah, tidak ada jifeuet. Nah, sifat basyariah tersebut, sigaga apa kan harus peureulèe sicara bahkan bagi tanyoe supaya banyak dibuka. Benar. Sifat basyariah dan boleh tak penampakan. Nah, tempat yang penampak. Nah, tempat yang penampak. Tempat yang penampak, dia penampak. Karena mereka dah penampak sifat kebenaran pada kubur. Hana tapeunampak keubeunangan, memang dia bila di kubur. Bahkan nyang dia peunampak, at-takabburu ala takabburi, itu ibarat orang lain yang lemah. Tetapi adalah kubur perawat ilmu itu sedekah, kan? Tetapi pada banyak dia lemah. Maka kata kira-kira jih, meunyoe tapeuleumah, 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 man tawadha'a, rafa'a. Wa man takabbara, wada'a. Jadi, teugambarlah nyang bahwa bina peukara-peukara bidah kon keumampuan dalam saboh huköm. Berarti, droe nyoe kon keumampuan dalam saboh huköm. Sufi leubeh bagus. Ya, ladôm na nyang seubahagian trok bak nama droe geusendiri disembunyikan. Leubeh lagèe itu. Memang ketika untuk sidroe ureueng nyang saboh pegangan bak tempat ajaran nyang bak tempat kitab nyang gobnyan belajar, ingin kadang keuneuk kirim berupa doa-doa, oh, oke. Sementara nama gobnyan ka disembunyikan. Kon ingin bèk jiteupeue lé gob, bèk jiteupeue keudroe. Bèk jiteupeue keudroe. Tetapi semakin bèk jiteupeue keudroe, semakin bèk jiteupeue lé gob. Meunyoe ka jiteupeue keudroe, semakin hai jiteupeue lé gob. Ya, dua datang. Jawab. Ya. Kita orang yang kita tahu dia berubah. Ya, betul kan, itu kuat, orang yang mau hidup, kan? Tapi macam mana orang yang berubah itu? Bukan dulu, bapak tahu orang semua, kan? Ya, ya, benar. Dia kuat semakin menyembunyikan, semakin tinggi. Semakin ingin mempernampakkan, semakin akan tinggi. Maka, kon mempernampakkan, nyang geudham mempernampakkan, hana geudham nampak. Bagi mempernampakkan kan, beupeunoh bak syeurupa, beupeunoh bak ijab, langsung meujeuet beupeunoh bak dayah, mempernampakkan kan. Tapi hana soe nyang tahu, almarhum na nampak. Beutôi, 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 beutôi. Almarhum na nampak. Hana meubèk dah tu. Jika ureueng tanyong droe nyan, ada ureueng di sini. Tapi bagi besar pun nampak. Berhubung karena droe nyoe hana peureulèe keunampak, nyan ka tiga. Nyang keudua, nyang keudua itu jabatan jih, Pak. Nyang galak iklan, ureueng laén ureueng banyak. Hana ureueng banyak galak iklan, iklan ureueng laén. Nyang beliau nyoe ka banyak. Nyang lagi. Bodoh, bagaimana kau? Bagaimana kau? Baik, nyoe kan juga ada. Saya kata yang banyak tahu dia mau terbang di kau. Nanti boleh. Itu ada, ada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ونسألك رزقا طيبا، ونسألك عملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.